Жене мен базардаман или кайткан жокпан. Мына жерде мындай арзан моющий средствалар бар экен. Хәммәсе арзан, оптым ценада. Мына жерде конставарлар бар экен. Кош. Мыяктан деп келесиз. Куш базарды. Капталында. Жарғыс базар. Хамис атларынызы арзан. Осы жерден келіп, оптым ценада алып кетсеңіз болады. Базар тархайын деп тұрыпты. Tüyak kanca? Türümde tüyüp atkan yok mu o türümde? Adamlar tonkulda vardır tüyürmedi. Türlerini kursetmesem. Sen bir tık. Sarıdan var mı? Bir komplek var mı? Şimşki pazar. Bu ne? 65'te niye Kuan Çağan'ın kasap anasında bu iş var ki? Lan üstüm ya. Bu da ülkeyle uğandım. Bu da besin. Менің подписчиктерім мені қолап отырған екен базарда. Саудагерлер. Хатын хатын түсінеді. Біреу түсірмейді, біреу түсір дейді. Түсінбейді адамлар. Менің еш жаман ойым жоқ. Қадымды ауыл тұрмысын күнделікті. Түсіріп көрсетіп отырмаған. Басқа жаман зат жоқ бұл жерде. Сол лайк подпискілеріңізді аямай. Видеоны жақыннан сапа делиться етіп жіберіп, маған көп жәрдем берген боласыз. Сол арқалы. Сау болыңыз, саламат болыңыз.